E nā mamo a Hawaiʻi, aloha nui kākou. ʻO kēia mau mea i pili i nā kiʻina nohona ō mau, he mau mea nō hoʻi i kuluma i nā kūpuna o kākou. I hate to go to the store cause it's so expensive and a lot of times I refuse to buy a lot of stuff because it's amazing how much it costs. Ma ʻĀina Hoʻōla ma ʻIlikū kahi e ʻike koke ai nā ʻohana i ka pilina o ka hoʻolako ponoʻī i ka mea ʻai me nā kiʻina nohona ō mau e pono ai ka ʻohana. It's the first time I ever learned of food sovereignty. And you know, it made total sense. Basically, because we relied so much on imports that we forgot about what's available to us here. Na Maʻo Farms i hoʻolālā hoʻolaukaʻi i ka ʻaha me ke kōkua a kākoʻo o ka hui kaiāulu ʻo God's Country Waimānalo. Ua huakaʻi hele ko ka ʻaha ma Waimānalo a kipa aku i kekahi mau wahi e mālama ʻia nei nā papahana nohona ō mau e ko ke kaiāulu e like me nā ʻōnaehana pahu iʻa a mea kanu nō hoʻi. We did put together some systems today, feed the fish, feed fish feed the plants, the plants feed you. You get your protein plus all your vegetables. Plus you get the peace of mind that comes with the, the growing and the taking care. Ke noʻonoʻo nei nō kekahi o lākou i ke kūkulu i kekahi ʻōnaehana pahu iʻa a mea kanu ma ko lākou hale ponoʻī ke pau ka ʻaha. That's where I'm at. I wanna go guns, guns a blazing for aquaponics. A ʻo ia ka pahuhopu nui o ka ʻaha, ʻo ia hoʻi ka hoʻolako ʻike a pono hana e hiki ai ke mālama kūpono ʻia aku nō nā ʻohana a kaiāulu. It's about taking care of the land that takes care, takes care of you, going back to the family and being able to malama your own food. ʻO wau kēia ʻo Amy Kalini no Sunrise Hawaiʻi News Now. Aloha.